Taller de Motos El Frutiquero. Te ofrecemos reparación y mantenimiento de motocicletas de cualquier marca o cilindraje, engrase general, cambio de aceite, calibrado, revisión y reparación de sistema eléctrico, ajuste de tornillería y mucho más. Nuestros trabajos son garantizados. Estamos ubicados en Arenal Lloro, a unos metros del Jardín de Niños del Porvenir. Para más información, comunícate al teléfono 9215-0104. Taller de Motos El Frutiquero, impulsando tu confianza en cada reparación.